Evo ga, zdaj snima. Zdrav. Čas. Kamo da smo naredili? Zdaj boš ti skočil v vodo, ne? Pa nemam skočil. Kaj? Nemam se, ne? Ja, fuka moj. Čakaj, zdaj samo malo. Čuješ, samo ne smeš me fukniti pole. Ne, stoj tam. Treba počakaj sekundo. Pazi, pada boš tako. Kako da ti bo zamalo, stari? Zabalo se ti bo tu. Ne, stoj tu, kaj si nor. Te tu naprej bolj nazaj stopil. Kam bolj nazaj? Tu nazaj bolj stopil. Te če boš eno nogo tu. Samo res, ja. Idem tam snimam. Kuj gor greš, ne? Tam skoči, ne? Kaj? Na leto, ja. Kakva voda, fajn, svinska voda, Je fajn voda, čuješ? Fajn je, samo je leži, ako? Kaj je? Kakaj mrzno. No, tu ima cel. Jebem, mater, je mrzna voda. Ja se moram malo potukati. Kaj je bilo? Krab te je oplaza. Teče voda. Tu je cel kliščem. Z nogo moj nista cel, veš. I zaplat malo tega Milka. Če si že not, ne? Ni krapov. Nič ni. Gleda, te noge smrdijo, te pa so spili. Zihr ga kluvajo, krapi. Samo so kamni okrogli, veš, Nemčika bi te Kje je pikal. te zgrabil, kjer je za glavico? Ne. Kje je cel? Pa jebote, če tu ga cel. Kako